ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo tabathe ithuba ke bazalwane sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukele nikuzo siphinde sibulise bazalwane kumntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo siyanamkela kwesi siqendu sokuqala emveni kwekhulu leziqendu zecawa yabantu abangacawiyo siyanamkela kakhulu ke bazalwane sisithi enkosi ngokuba kunye nathi kude kube leli thuba igama lam ke ndingusihle bonani andiyemendedwa ndihamba nalo mkhosi bawo masibulise ke ko 101 masibulise ko 101 sibulise ke ko tata obhuti osisi nabomama nakuye wonke ke umuntu osibukeleyo ngalenjikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni sithemba ukuthi sohlala sonke de kufikelela ixesha lethu lokugoduka bawo ke bawo masikhawuleze ke sivule inkonzo yethu bazalwane yanamhlanje ngomthandazo bawethu osezulwini yise wenkosi yethu enguYesu Kristu ekhweni Thixo wethu onamandla siyisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu eyingcwele budeni bonyaka Thixo wethu onamandla ube nguThixo kuthi kade kwaleli xesha Thixo wethu eyingcwele sima phambi kobuso bakho nemibulelo Thixo wethu eyingcwele ngoba akekho uThixo esimbonileyo ofana nawe Thixo wethu oyingcwele amandla akho Thixo wethu angapha kokuqonda ohlula amandla kwazo zonke ingqondi zehlabathi ngoba Thixo wethu oyingcwele sibonile Thixo wethu amandla ethu esehluleka Thixo wethu oyingcwele sibonile Thixo amacebo ethu ephunza Thixo wethu oyingcwele kodwa ngomhlola Thixo wethu nangommangaliso othile saqabela ngaphaya kwezinto ebesicinga singangaphunyuki kuzo Thixo wethu oyingcwele ngoko ke Thixo siye saqonda into yokuba wayazi into wayithetha ngayo umbhali wayesithi nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andoyiki kubi Thixo wethu oyingcwele ngoko ke Thixo siza sisithi Thixo wethu sibubonile ububi phambi kobuso bethu ekuhambeni konyaka Thixo wethu oyingcwele kodwa nangalo mzuzu Thixo wethu sima phambi kwakho Thixo sisithi ebubini bonke Thixo wena uvumile sihambe kulo mfula wethunzi lokufa Thixo wethu onamandla ngoko ke Thixo oyingcwele siza phambi kobuso bakho sikuphethele imisebenzi yakho sisithi Thixo akekho onjengawe kodwa ke le Thixo wethu oyingcwele sele kunjalo Thixo wethu namandla imibulelo yethu ayihambi yodwa Thixo wethu namandla ngoba siye sabona Thixo wethu into yokuba nezi ezisambethe ingxaki Thixo wethu masiphinde sizibuyisele kuwe Thixo wethu onamandla ngoba Thixo sinako ukuzama thina Thixo wethu oyingcwele kodwa ekuzameni kwethu Thixo wethu asifuni ukuzama singancediswa nguwe Thixo wethu namandla ngoba siyakoyika ukwenzakala Thixo wethu namandla siyakoyika nokwenzakaliswa ngamandla ethu Thixo wethu oyingcwele ngoba Thixo wethu ukuya ngenhloko ukuthambe ezintweni Thixo wethu asazi sakudibana nantoni phambili Thixo wethu oyingcwele ngoba kukho abantu abaza nento zabo abazithembileyo Thixo wethu oyingcwele ngoko ke abantu
sifundile Thixo wethu into yokuba ezinye zento zabo abazithembileyo Thixo zizinto ezingendawo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo loo nto sisithi siyoyika Thixo ukungena noba kweyiphi into ngentloko uthamba Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo zesithi Thixo xa sizama sisiwa sivuka Thixo wethu namandla, ungasuki ekuqaleni kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngokuba thina asinazo into esizithembileyo Thixo wethu ngaphandle kwegama lakho Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo abanye bethu Thixo wethu sebewuncamile unyaka Thixo wethu namandla, ngoba lo nyaka uyesiphelweni neenyanga sezidlokova Thixo wethu namandla. Abanye Thixo wethu sebecinga into yokuba iimpahla zeKrismesi zabantwana ziza kuvela kweliphi icala Thixo wethu oyingcwele. Siyeke ke Thixo into yokuba kuzawutyiwa ntoni ngeKrismesi Thixo wethu namandla. Siyeke neyokuba Thixo kwakuvalwa izikolo Thixo wethu, kwakunqaba nutrition Thixo wethu kwamanye amakhaya. Abantwana bafike benza isankxwe, benza ingxolo, befuna into esiwa phantsi kwempumlo kubazali abangenanto Thixo wethu oyingcwele. Nabazali Thixo ababheke ezikolweni Thixo wethu beyozamela abantwababo Thixo wethu, bathengise ii-knickknacks Thixo wethu neeswitisi Thixo wethu oyingcwele, ukwenzele ekhayeni kulale kutyiwe Thixo wethu oyingcwele. Kufikelela ithuba ngoku Thixo wethu into yokuba loo mashishini mancinci Thixo wethu avalwe Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ithi loo nto indlala ayisagwetywa ngeli xesha Thixo wethu oyingcwele. Abanye abantu bazawubukela Thixo wethu, abanye abantu besidla iziqhamo zobude bonyaka Thixo wethu oyingcwele. Abanye Thixo wethu bebhiyozela into yokuba unyaka ube mhle Thixo wethu oyingcwele, kodwa ebuhleni kobunyaka Thixo wethu kwabanye abantu Thixo wethu uhlaba entliziyweni, ngoba unyaka ubuqale kakuhle kodwa ngenxa yobude bendlela Thixo wethu ngoku umntu uhlele ecani kwendlela Thixo wethu engazi into yokuba uzawuqala phi abheke phi Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo xa kuphela unyaka Thixo wethu, xa kuqala iziyunguma zokuphela konyaka Thixo wethu, zungabalibali Thixo wethu abantu bakho abangavi kamnandi Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo inyaniso yiyo yokuba Thixo wethu umntu ongenanto ngeli xesha uyalityala Thixo wethu namandla, ngoba abantu abanamandla Thixo wethu bayazibulela Thixo wethu neentsebenzo zabo ekumele bazibulele ngazo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo bakulityalo abantu bakho Thixo wethu oyingcwele, uzungenelele Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo wethu siyayoyika Thixo wethu, singayinqweneli Thixo wethu oyingcwele ukuva Thixo wethu umntu ebesesingamazi nokubukhona Thixo wethu, sive kuthiwa uzixhomile Thixo wethu namandla, okanye uzityise lo tyhefu kube bona abantu ingathi abamkhathalelanga ekuvuyeleni kwabo ukuphela konyaka Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo siza phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele sisithi xa kuqala Thixo wethu amaxesha eziyunguma, xa kuqala Thixo iinyanga zikawayidlokova Thixo wethu namandla, ze zingadlokovi Thixo wethu kulibaleka abantu Thixo wethu abakudingayo. Ngoko ke Thixo sekuthi naka kubeka ilizwi namhlanje Thixo wethu, uchukumise intliziyo, ingakumbi Thixo iintliziyo zabantu abangenanto Thixo wethu, iintliziyo zabantu abangathathi ntweni Thixo wethu namandla. Bakhumbule Thixo into yokuba nangona singakwazi ukusisandla Thixo wethu sibanike nto, kodwa wena Thixo wethu namandla usenguThixo nakaloku nje Thixo wethu oyingcwele. Ze kuthi Thixo wethu ungekapheli lo nyaka Thixo wethu ubabonela icebo Thixo wethu oyingcwele, kunjalo nje ubabonisa into yokuba xa abanye abantu bonwabile nabo bangonwaba Thixo wethu oyingcwele. Sikelele Thixo umkhonzi wakho uzawubeka ilizwi ukuze Thixo wethu abantu abaninzi babe nako ukuphila Thixo wethu onamandla. Ithemba lethu ke likuwe Thixo wethu, alikho kwenye indawo, kuYesu Kristu ngoku naphakade. Bawo wethu osezulwini, mawuphethwe ngumncwele igama
kwindlela bawo sikwindlela ubheke emnqamlezweni ebheka kwi-episodes eziyi-200 iqala apha ke baba, siqala apha. Uba mhlambi abantu bakhe bajonga apha kwi-channel ikhona la ndiyazi noba yi-post eyakhe yafundwa nguwe baba okanye ekhe yenziwa nguwe ethi you must take the first step. Our first step to 200 episodes siqala namhlanje. Iziteps esizithathileyo bezisiya ku-100 episodes kodwa ngoku our first step to 200 episodes siqala namhlanje. Loo nto ithi siyanicela sinibongoza ke bazalwane into yokuba eli nyawo lethu lokuqala esilithathayo namhlanje nilithathe kunye nathi. Uza kwenza njalo ke ukuba awukasubscribe inyawo lakho lokuqala ucofa usubscribe. Ukuba ke busele uzihambe zonke ezi steps zethu zokufika ku-100 episode uqale kunye nathi ngokucofa ulike, ungalibali nokucofa ushare. Uba ukayenzi ke laa nto yokucofa i-notification bell indlela yethu leyo eya ku-200 episodes. Singalibelanga ukubulela kumntu wonke oye wahamba nathi kwinqanaba lethu lokuqala lokufika kwi-century of episodes. Sithi bazalwane izandla zidlula ikhanda adla ngokutsho amazulu. Kukubulela okukhulu. Siyabulela bazalwane, siyabulela kakhulu. Ithi loo nto umsebenzi wenu usiphushile sade sazofika kule ndawo esikuyo. Ningalibali bazalwane, umnikelo wethu ke lowo. Sizawuya ke ngokubawo emazweni abantu basilindephi bawo ezuthetha bawo kunento nje efika yapha engqondweni yam efikayo mhlawumbi u-200 akakho kule nyaka zayo mos. u-200 akekho kule nyaka zayo ukulowa nyaka which is 2027. Into simqala step number 1 ngo-2025 kuzawuhamba ibe ngu-2026 ibe ngu-2027 sifike umhlawumbi nothi nasekuqaleni kuka-2026 kodwa siza kufika ekugqibeleni kuka-2027. Into endizama mhlawumbi ukuyithetha izinto zakho zingabe azihambanga kakuhle ngonyaka kodwa iphupha lakho ukuba uyayazi apho uyakhona iziqhamo mhlawumbi awunozitya kunyaka ungazityi nakulowa uzayo kodwa step ngasinye usithathayo sona sibheka kule ndawo ufuna uya kuyo. Sizozama nje ukutsho okanye yeyona nto endiyimameleyo mna bawo kule nto uyithethayo istep ngasinye osithathayo sibheka empumelelweni. Ewe kunganzima kodwa qhubekeka wena uthathe istepu esibheka phambili. Istep ke esibheka phambili sigqitha kule ncwadi yezenzo zabapostire isahluko se-27 ivesi encinci leya yama-26. Izenzo chapter 27 verse 26 emveni ke kwale ingoma. Usukundile
Masifumane ke ilizwi lethu bazalwane libhaliwe kwincwadi yezenzo zabapostile ngesahluko samashumi mabini anesixhenxe. Sizawuqala kuverse 21 sisiya kuverse 26. Izenzo zabapostile chapter 27 ngevesi yamashumi mabini ananye yokutsho kwevesi yamashumi mabini anesithandathu. Phantsi kwesihloko esithi ukusinga eRoma, uqhwithela lolwandle nokuqhekeka kwenqanawa eMelita. Ukusinga eRoma, uqhwithela lolwandle nokuqhekeka kwenqanawa eMelita. Ifundeka ke ngolu hlobo. Emva kokuzila ukudla ixesha elide, wesuka wema uPawulos phakathi kwabo wathi, yini na madoda, ninge naniphulaphule kum, ananduluka eKrete, nizuzane nale nqaleko nokubonakala. Nangoku ndiyaniluleka ukube nibe nomxhelo owonwabileyo, kuba kuni aba akukho uya kulahlekelwa bubomi bakhe, yoba ngumkhombe wodwa. Kuba ngobu busuku bekumi ngakum isithunywa sikaThixo endingowakhe endimkhonzayo sisithi, musa ukoyika Pawulos, umelwe kukuma phambi koKesare. Uyabona uThixo ukubabale ngabo bonke abasemkhumbini nawe. Kungoko ndithi, yibani nomxhelo owonabileyo madoda. Ndiyakholwa nguThixo ukuba uyakuba njalo ngolo hlobo athethe ngalo kum. Kodwa simelwe kukuphoseka sigqithini sithile. Eli lilizwi lenkosi eliviwa kumnye mabaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda kwalo nguYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke bawo, siza kuwe. Bawo kuphinda sibulise ke kuye wonke umuntu osibukeleyo, ingakumbi ke abo baqala ukusifumana namhlanje kule cawe yabantu abangacawiyo, ingakumbi ke abo bayi-274 bawo ngabalandeli nabaxhasi bethu. Sithi ke kuni molweni bazalwane kwiindawo zonke ke nisibukele nenisimamele nikuzo ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Kule ncwadi ke bese kufundwe kuyo kule vesi yama-26 kule vesi yama-26 kule ncwadi ke bekufundwe kuyo. Kodwa simelwe kuphoseka siqithini sithile. Bawo kule ncwadi ke ukrokreleka ingangathi ibhalwe ngugqirha uLuka, ebalisa ke ngemisebenzi yabathunywa bakaYesu. Ewe tata. Sibona ke apha emveni uYesu thumele idinga likamoya, baphuma abantu bethisa naba ke bangabaxhasi belizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo libheka pha, nabo babheka pha ukusiqinisa isandla sabo. Ngoku sibona ke uPawulos ekule nqanawe singise eRoma, ukhonqiwe ke uPawulos njengabhantinti elikhoyo apha, ukhonqiwe lo mkhonzi kaThixo. Kodwa apha ekuhambeni ke kwabo abathi azame ukubaxelela ukuthi hayi bazalwane, masinganduluki apha kwindawo sikuyo ngoba ngibona umonakalo ozokwenzeka. Andiyazi nokuba mhlawumbi bebejonge okanye bebemamele i-instruction apho basuka khona ukuba namabhantinti ngexesha elithile kufanele ke ukuthi asendaweni ethile, njengabantu ke njengamajoni ogcina ucwangco. So kufanele ukuthi imithetho nemiqathango bayilandele. Balibala ke ukuthi lo ulapha ngumntana kaThixo. Bathe ke besahamba njalo enqanaweni, bahamba, ithi iBhayibhile kwavuka umoya opholileyo kuqala. Ewe tata. Balibala okanye bacinga ukuthi lento ibithethwa nguPawulos ayizukwenzeka okanye ibethetha amampunge. Emveni bana kwenzekile ngophanyazo nje kweliso okanye ngesiquphe, asuka kwavuthuza umoya omkhulu, alephuza amaza olwandle, kwamnyama. Ithi iBhayibhile akwabikho langa, akabikho zinkwenkwezi, kwasuka kwamnyama iintsuku ezininzi okanye ezimbini zilandelelana. Kodwa uvela ke uPawulos emveni okanye
kuba ezile ixesha elide Ewe, emveni ba ezilile waphakama ke lo mzalwane wathetha. Ndiyaqonda kwezi ntsuku bekusenzeka ezi zinto okanye bekumnyama apha elwandle, bekuvuthuza uqhwithelo, bezithatha izinto beziphosela ngaphandle, bewubopha umkhombe ngesele, bezama ngandlela zonke ukuthi umkhombe lona ungonakali. Kodwa uPawulos yena uthule ezantsi uhleli. Asixelelwa okanye akuvakali ukuba lo mzalwane ukhe wathetha naba bazalwane ezama ukubaxelela ukuthi ndandithe kuni masinganduluki kulaa ndawo. Niyabubona ngoku ububi esikubo ngenxa yokuthi khange nimamele umthetho endiwuthethileyo kuni. Nizawuthini ngoku kule meko sikuyo? Kodwa lo mzalwane emveni bana ethethile avele namazwi abathi kwaba bazalwane athi bana hayini bazalwane, yibani nomxhelo opholileyo. Ewe tata. Abachazela ukuthi sifikile sithunywa kum, sathetha lihlobo nelihlobo kum, sisithi bana hayi umkhombe lona wona uzokonakala bana labahle bedinga, kodwa imiphefumlo yethu yona ayizukonakala bana labahle bedinga. Kumelwe ke siphoseke siqithini sithile bana labahle bedinga. Kumelwe uhambo lona ewe lizokuqhubeka. Niza kundisa kule ndawo ndifanele ukuthi ndiye kuyo kakade, kufanele ukuthi ndiye khona, kodwa uhambo lona luzoqale lugqithe esiqithini esithile. Ewe tata. Mhlawumbi nathi bazalwane ngamanye amathuba sihamba ebumnyameni apha kungekho nyanga, kungekho langa, kungekho nkonkezi. Bana bahle bedinga kube mnyama ebomini bethu, bana bahle bedinga kungabi mnyama nje ebomini bethu, ibe khona nemimoya bana bahle bedinga evuthuzayo, ibe khona nezaqhwithi ezimane umkhombe lo wethu zowuthatha zowubeka ngapha nangapha, ubetheke ematyeni, kube khona amaza angenayo apha emkhombeni. Bana bahle umhlawumbi ubumnyama bodwa obu bana bahle bedinga boyikisa bona bodwa, kodwa ubumnyama obu emntwini xa budibane bana bahle bedinga namaza alephuzayo nemimoya egqithizayo yoyikisa ngakumbi. Umhlawumbi nawe bana bahle bedinga zikhona ii-challenges ozoyikayo ibe ngangathi kumnyama ebomini bakho. Kodwa uthi ujonge lena banahle bedinga kuvele lena, uthi ujonge leyana kuvele leya, zisuke ezo zinto zikuxinanise zikuxinanise kakumbi. Kodwa yena asuke indoda kaThixo elapha emkhombeni ivele isithi umoya wakho mawusuke uphole, umxhelo wakho mawusuke ungadakumbi. Andiyazi ke le nto umhlawumbi izama ukuthethwa nguPawulos bana bedinga, kodwa aba bazalwane kumele ukuthi bakhalabe, kumele ukuthi bana bedinga utsho njani lo mzalwane ukuthi sanukukhalaba kwezi zinto. Andeshethi utsho njani lo mzalwane ukhonkliweyo, utsho njani lo mzalwane bangahlwedinga sigqithe okanye izintsuku ezi singakwazi ukuthi sibone ilanga, singakwazi bangahlwedinga ukuthi sibone ukuthi sibheka ngaphi, sisingisa ngaphi. Bangahle bedinga sisesidikidikini solwandle, bangahle bedinga ngoba ukuqhekeka komkhombe ithetha ukuthi lonto sizawuphelela apha elwandle, sifela apha elwandle. Ubona asifanga apha elwandle, bangahle bedinga lulwandle, izinto zelwandle zizawukwazi ukuthi zisiqwenge sife siphele. Kodwa into esinqophe ngayo yilena ithi bana siza kufa
noba bayakhibetinga noba sibulewe ngamanzi noba sibulewe izinto zelwandle kodwa siza kufa lo mzalwane ke utsho nja elibhantinti litsho njani ukuthi masibe nomoya opholileyo bayakhibetinga masibe nomxhelo opholileyo asuke bayakhibetinga ayiqualify lo mzalwane ngento ethi bayakhibetinga kodwa kwezo zinto zonke bayakhibetinga ikhona indawo apho sikona sizofumana ikhefano komzuzwana bayakhibetinga into nizama ukuyithetha umhlambi bayakhibetinga uqala ngoJanuary uzothi kangoku izinto zakho bezingalungi bayakhibetinga ubungena kulena uphinde uhlangane nale ungekaphumi nakulena uphinde kungene enye bayakhibetinga uthi usandobeka lena bayakhibetinga uvele kuphinde kungenenye uthi usothuka lena bayakhibetinga kuphinde wothuswe yenye kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi bayakhibetinga umhlambi okanye kumele ukuthi uphoseke siqithini sithile ngosiyami sizokuxelela namhlanje ukuthi bayakhibetinga likhona ithemba lokuthi kwezi zinto ujongene nazo bayakhibetinga sikhona isiqithi apho uzokubetheka khona umhlambi umkhombe lona uzobonakala kodwa umphefumulo wona awuzubonakala ewe tata umhlambi izinto ojongene nazo ngosiyami izinto endijongene nazo zindicingisa zikucingisa kaninzi zibangela ukuthi udawuthe nezinto ingangathi sizokwenzeka zidawuthe ukuthi lento uyiphathisiweyo ingabe uyiphathisiwe ngenene nangenyaniso kodwa namhlanje sizokuxelela into ethi kodwa kumele ukuthi siphoseke siqithini sithile awuzukonakala wena ayizukonakala okanye abazukonakala abantwana bakho awuzukonakala umphefumulo wakho azizukonakala izinto ezinexabiso kuwe mhlambi kuzokonakala nje umkhombe lona banana bahlibetinga umhlambi umtshato lona uzawuqhekeka wona banana bahlibetinga kodwa abantwana bakho bona abazukonakala ngoKristu Nkosi yethu amen
simelwe ukuphoseka siqithini sithile. Bazalwane ke silapha kule ncwadi yezenzo zabapostile chapter 27 ngo verse 26. Indlela ke le eRoma. Njengoba besitsho ke bawo ebesivulele ilizwi. Kwenzeka uqhithelo elwandle. Lungapheli uqhithelo elwandle. Uqhekeke nenqanawa. Bawumnguni ndifuna ukubaleka ndize apha. Ekuqalekeni koluhambo bezikhona izinto ezingazibalulekile kunezinye. Ngoku ingathi kuvezwa ukubaluleka kwenqanawa nokubaluleka kwabantu abaphakathi kwinqanawa. Ekuqalekeni mhlawumbi koluhambo bawo, abantu abenze le nqanawa nabantu abafaka uPawulos noba bamfaka bembambe ngesixhanti bemphosa ngaphakathi. Bekubaluleke le nqanawa ngoba izamthatha lo mntu imbeke kule ndawo ebekumela usiwa kuyo. Mhlawumbi kuye kwayiwa koongqowankulu kwabuzwa ukuba yeyiphi eyona nqanawe enokwazi ukuwela olu lwandle. Badibana ke ngentloko nangolwazi lwabo bathi nantsi inqanawa. Kwathathwa ke uPawulos ungabalulekanga namadoda anga abalulekile bangena kule nqanawa. Ibaluleke ukugqitha bona ngoba yona ichongiwe, bona baqeshiwe. Kodwa ngoku ngenxa yokuba engqondweni yabo seyihleli entloko into yokuba ibalulekile le nqanawa, kwakufika uqhwithela. Bayazikhupha izinto ezingaphakathi kwinqanawa ukwenzele basindise inqanawa ebalulekileyo. Ngoku uPawulos ufika ezokuveza into yokuba eyona nto ibalulekileyo apha ngulo mntu uphakathi enqanaweni. Inqanawa yona ayibalulekanga kangako ngoba yona iza kophuka okanye iza konakala kuphele, kodwa abantu abangaphakathi bona akukho namnye uyawulahlekelwa umphefumlo. Indithathe ke le nto bawumnguni indicingisa into yokuba kukangaphi as abantu sibalulekisa isithuthi ukogqitha umntu ongaphakathi kwisithuthi eso. Aba bantu ndicinga into yokuba bebematiletile belibele ngabo as abantu bezama into yokuba basindise le nqanawa, bamlibala umntu ongaphakathi enqanaweni into yokuba ubaluleke ukwedlula inqanawa. Ngoko ithi loo nto ngamanye amaxesha bawumnguni kuyanyanzeleka into yokuba sijonge ingaphakathi ukogqitha into eyenziwe ngabantu okanye into ebonwa ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi inqanawa yona ibona iseza into yokuba
laa nqanawa izapha inqanawa yesixeko esithile, yiloo nto ichongiwe ukwenzele yohluke kwezinye. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa abantu abangaphakathi bona kusenokwenzeka into yokuba abaziwa nokwaziwa, kodwa eyona nto ibalulekileyo ngulaa mntu ungaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi uPawulos yena iqale yenzeka kuye buqu le nto. Bantwana bahle bakaThixo, phambi kokuba yenzeke enqanaweni okanye bayibone abantu abasenqanaweni, ngoba bantwana bahle bakaThixo sele kusenzeka yonke le nto kuthiwa lo mfo wayehlele ezilile. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko bamngoni ingangathi kululuzila xa iingxaki zingekho. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi kulula into yokuba ungakuthathi ukutya kube kukhona efrijini. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa phethu phakathi kweziqholoqholo nezinto nezidubedube ezenzekayo wakhetha uPawulos into yokuba makayiyeke inyama, ngoba iziqholoqholo nezidubedube zinako uba umnguni into yokuba ziyilukuhle inyama. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ikuxelela inyama into yokuba sizawuzila ngomso, kuyafiwa ngoku. Kunjalo nje nasithatha amandla okancikane ukwenzele sixhathise okanye sikwazi ukuxhathisa, kodwa uPawulos wahlala enzileni yakhe sele kusenzeka kulahleka impahla ngaphakathi emkhumbini. Wahlala ngoba yena ukokose umntu kuye ongaphakathi. Phambi koba ayohoya izinto ezingaphandle. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bawumnguni ingxaki yethu kukhawuleza siyohoya izinto ngaphandle, silibale into yokuba ngaphakathi ukuze izinto zangaphandle zilunge kufane siqale thina silungise ingaphakathi lethu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uthi awuphuma uPawulos aphume ngento ayaziyo into yokuba elami ngaphakathi lilungile. Kunjalo nje ndide ndafumana nesiqinisekiso sokuba ngowami umphefumlo awuzulahleka. Bantwana bahle bakaThixo, kuthi kokuba nzima bawumnguni abantu basuka esihlalweni kwindawo ebebekwe kuzo okanye kwindawo ebebelinde kuzo uThixo, kufika izidubezube aphakama umntu ayohoya into engasondelanga kuye. Bantwana bahle bakaThixo, athi awufika uThixo neentsikelelo zakhe ube wena ungekho. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namhlanje kuthiwa sele kukubi bawumnguni, kumele thina sizole simamele umntu ongaphakathi. Mhlawumbi eyona nto ibalulekileyo bawumnguni ayisiyo nyama yethu, ngoba bawumnguni umkhombe lo nguwo lo ositransportayo osithathe kule ndawo ayosibeka kulaa ndawo. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba sigade into yokuba umkhombe okanye imbonakalo le yethu mayibe njani phakathi kwabantu. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje sinendlela esikwaziyo ukuzenza bawumnguni ezawusibangela sibe bahle xa sibonwa ngabantu, kodwa umntu ongaphakathi yena wonakele. Bamnguni, siyathanda into yokuba apho indlela esijongeka ngayo, indlela umkhombe obukeka ngawo, bantwana bahle bakaThixo, ibe yeyona nto esiyikhathaleleyo, kanti umntu ongaphakathi uselefile yena. Mhlawumbi bazalwane, kumele siwuyeke ingakumbi xa kukubi bawumnguni, kumele siwuyeke umkhombo ongaphandle ubonakala into yokuba uyonakala wona, kodwa sigade into yokuba ngaphakathi kwethu uThixo usixelelani. Mhlawumbi bawumnguni, mhlawumbi uPawulos eyona nto ebeyilindile kukuva uThixo koluqhwithelo. Ingaba Thixo uthi mandithini? Mhlawumbi thina sibhuda into yokuba kwabakho uqhwithelo singazinzi simamele uThixo uzama ukuthini. Loo nto isibulalise, kunjalo nje isenzakalise nokuqhekeka komkhombe.
xa ndinje, xa ndibukeka kanje, abantu bazawuthi nditheni? Bantwana bahle bakaThixo, sithanda ukusebenzisa loo mazwi. Xa ndijongeka kanje, abantu bazawuthi nditheni? Umntu abaleke ayongena kwizikopari kuba kusiza abantu abathile endlini. Bantwana bahle bakaThixo, azame ukupeyinta maphuthuphuthu kuba akafuni ukubonwa ngendlela ethile. Bathi bakumka abantu konakale ngaphakathi endlini. uPaulos namhlanje ngaphakathi eyona nto ibalulekileyo ngaphakathi akuzulahleka mphefumlo. Bantwana bahle bakaThixo, ngaphandle abantu bangakubona njengemntu owehlulekayo bawunguni, kodwa ngaphakathi akuzulahleka mphefumlo. Bazalwane, xa kukubi singayeki uthetha noThixo. Xa kukubi ukuba sizelile bazalwane, singayeki ukuzila ngoba ngaphakathi akuzulahleka mphefumlo. Athi umbhali, kubaluleke ngantoni na ukulizuza lonke ihlabathi kanti uzawulahlekwa ngumphefumlo? Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi thina singagada umntu ongaphakathi. Umbhali athi noba inyama yam ingadlavulwa kanje, kodwa owam umlamleli uyawuma phezu kothuli lomhlaba. Bantwana bahle bakaThixo, ngumntu owaziyo lowo into yokuba umkhombe umele ukuqhekeka. Kodwa xa sisazi bazalwane into yokuba ngaphakathi emkhombeni akuzulahleka mphefumlo, sawuhlala sinomxhelo owonwabileyo. Sesingoyiki ke bazalwane, ngoba kuqhwithelo uThixo ukhona ngaphakathi ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
bawo sithembana ukhohlo lwami alizikhona indiphazamisa kodwa bawo aba bantu Pawulos uthethile nabo kuqala ewe tata umphathi lona wolihlelo eli kuba ethembe omatiloshe ngabantu abaqhelileyo kuyihamba lendlela ewe baqhelile aba bazalwane ukutransporta amabhanti kule point ukuya kuleya point ewe masiyama indlela lena bebeqhelile ukuyihamba kuthi kusenzeka esi siganeko so vuka kweqhithelo because of bekuqhelile ukuthi lube khona uqhithelo apha endleleni zikhona neziqithana abazaziyo kodwa ithi iBhayibhile ezo ziqithana ezo bebezithembile azikwazanga ukuthi zibabambe ewe tata kuyacaca ukuthi babengayazi ukuthi bayaphi babengakwazi ukuthi babhekaphi ewe tata xa buqala ubomi xa iqala inqanawe yakho ewe nkosiyami xa iqala neyam inqanawe ewe nkosiyami ukuthi bendiqhelile ukuthi ubomi bam mabubheke kweli cala ewe nkosiyami ubomi bam mabubheke kweli cala nkosiyami kodwa xa buqala ngoku ubomi bam nobakho ungabi na control yokuthi wena uzabuthatha ubuphosephi ngexesha lokuxakeka xa indawo oqhelileyo ukuxakekela kuzo xa kuvela uqhwithelo zingakwazi ukukubamba wena xa indawo oqhelileyo ukukhalela kuzo zikosule inyembezi uthi wokukhalela kuzo zingabi nakwazi ukuthi zikosule inyembezi xa uthi ngexesha lokuxakeka utyanda inhliziyo yakho uthubapho ubuqhele ukutyanda khona inhliziyo ingakwazi ukubamba then wenza ntoni emveni koko emveni ukuthi amacebo akho okuthi nqanawe uphinde uyibuyisele endleleni kodwa wohluleke une-experience unayo ukuthi xa kusenzeko kwebomini bam mandenze lihlobo xa kusenzeka oluhlobo ebomini bam ukuze ndiphinde ndibubuyisele endleleni ubomi bam ndenza njani xa uzama ukwenza ezo zinto zisuke zingenzeki ubone ukuthi ngoku into ayikho sesandleni sakho wenza ntoni emveni koko ulinde ixesha lakho lokuthi mawufe ulinde ixesha lakho lokuthi makwenzeke nantoni na ebomi bam kusuke kuvela indoda kaThixo bana bakhibethi umhlambi nathi ebomini bethu bana bakhibethi ikhona indoda kaThixo ehlelileyo ezanze enqanaweni bana bakhibethi ezovela ime ithi bana bakhibethi ayisukhathazeka ngoku bana bakhibethi indoda umhlambi thina besidelile bazalwane umhlambi ilike besilicekisile njengabakhi thina bazalwane lisuke lijike libe yinhloko yembombo bayasibedinga ekuxakekeni kwethu bayasibedinga ekulahleni kwethu amathemba bayasibedinga sithi kungcono sifele kule ndawo ivele indoda kaThixo ekubetheni kwengqondo zethu umhlambi siphosile imibuzo bayasibedinga ibuye lo mibuzo iphinde ibuyele kuthi
bengaphethanga mpendulo Ewe, bayosibedinga senza ntoni emveni koko bayosibedinga xa singenalo ithemba thina bayosibedinga ukubana sizokuphumela engxakini ezithile xa singenalo ithemba ukuthi sizambona u-2026 ngenxa yeziganeko esihlangene nazo apha endleleni besiqalile ukuyihamba ewe siqalile bazalwane ukuhamba onyaka siphumele ngapha kodwa namhlanje izinto ezinexabiso kuthi sizithathe sazilahle phandle banasibedinga senza ntoni ke ngoku emveni buthi izinto sizilahlile banasibedinga kodwa apho umhlambi ithemba lethu liphelile ivele indoda kaThixo ithi kumelwe amacebo ethu mhlambi angasibambanga pha ekuhambeni kwendlela amakhadi ethu basibedinga sigqithile kuwo amathemba ethu ngoku sephelile ukuthi ubomi bethu buzophinda bubuyele kodwa ivele indoda kaThixo ithi kumelwe siphoseke siqithini sithini babo abebumelwaneni ke bekuke kwatshiswa amakhakhaya ngenxa yokuba ke xa kukho umcimbi uthile amadoda ke ayaqokelelana okanye ayaziqokelela ngokwawo ahlale phaa ngasemaxhantini kwalo mzi. Aba ke phakathi kwethu bekukho enye intwana elikrwala sandokuphuma esikolweni. Kuthethwa ngento enomsebenzi phakathi. Ivakala isithi ke yona mna noba kutheni andisoze ndiphangelele i-150 rand. Kukho abakhulu wakhe baxhuma bathi hayi kwethini bazama ke ukulwa nomntwana. Sithi ke xa siqhubeka kule ncoko kuvele nento yokuba ekugqibeleni lo ngumntwana ezinye izinto akazuziqonda. Bekuko ke phaa ubhudlunga ke uqhubela abantwana itransport yesikolweni. Ndiye ndithi ke nam xa ndihayikha ndisiya edolophini ndisiya emsebenzini ndikhe ndifumane ihayikhi phaa kuye. Uthi xa ebalisa uthi yayipasi imetriki yaba nayo ilayisensi kodwa kwaba nzima to an extent apho ndayojija udaka ndisakha izitena ndisakhela ubhudiphetheko phaa. Ndayilibala yonke enye into ebendikade ndiyisebenzela okanye ndiyikhwalifayela. Bekho notaroti ke phaa wenza umzekelo umninawa wakhe olipolisa ngoku. Into yokuba kukho indlela ebekuqale kuyo kodwa waphelela apha. Zikho ke bawo uziqonde nathi sikule ndawo sinezinwe zethu okanye sine-qualifications zethu esinazo kodwa xa uyijonga ingangathi ayikusebenzelanga ngoba ubulindele indlela yakho isuke kweli cala ikhawuleze ifike Roma. Kodwa kuye kuthi apha endleleni kube kuqhwithela. Kolo qhwithela uphoseke siqithini sithile. Mhlawumbi eyona nto ayibalisayo leyo okanye eyona nto ayigxininisayo leyo uPawulos into yokuba apha endleleni uzawuphuma endleleni. Apha endleleni sele uzazi into yobubhekaphi kodwa apha endleleni uzawuphuma endleleni. Kodwa kunyanzelekile into yokuba uyazi loo nto into yokuba apha endleleni mhlawumbi uyayazi indlela njengoba ubusitsho ba umnguni uyazazi neekona zale ndlela kodwa apha endleleni kumele uphume. Isiqithi ke ba umnguni mhlawumbi abantu bayasazi into yokuba akukho nto kwela cala sisusiwe apha ebantwini sade sahlaliswa kwindawo yonke sangqongwa ngamanzi
kuphela. Ithi loo nto apha endleleni uzawususwa phakathi kwabantu, apha endleleni uzawususwa kwizinto ozaziyo. Bantwana bahle bakaThixo, uyokubekwa kwindawo ongayaziyo phambi kokuba ubuyele. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bomnguni nathi zasingazazi into yokuba sizawuphelela kule ndawo esikuyo namhlanje. Mhlawumbi zasingazazi into yokuba sizawukwazi ukuma namhlanje, nokuba akukho nto sikwazi ukuyibeka phambi kwabantu, kodwa zasingazazi into yokuba siphephezele sime phambi kwabantu sithi simelwe kukuphoswa kwisiqithe sithile. Bantwana bahle bakaThixo, ewe bazalwane, indlela siyayazi yona, kunjalo nje ngamanye amaxesha sizawumentla ingangathi elakrwala lalapha evekini lisithi andisoze unotshe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kufika uqhwithela bomnguni alibuzi kuwe, liza kutyhala liyokubeka kuloo ndawo liyokubeka kulo. Kunjalo nje awunawo amandla oqhwithela. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa apha eqhwitheleni gada umntu ongaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, yanga bazalwane kwinkqwithela esidibana nazo apha endleleni, yanga bazalwane apha ekukhutshweni kwethu endleleni, singangalibali bazalwane apho siya khona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba umsebenzi woqhwithela kukonakalisa umkhombe, kodwa apho ubheke khona bawumnguni ukonakalisa umntu ngaphakathi ngenxa yokuba umntu engazazi ubuyaphi. Ngoko bazalwane, zekuthi namhlanje kwinkqithela esikuzo, bantwana bahle bakaThixo, sazi into yokuba ekugqibeleni thina sifuna ukuya ndawoni. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele sikwazi ukukhathalela umntu ongaphakathi. Bawo siyagoduka ngoku. Bawo. Kodwa bawo, ndizama ukuthetha nomntu ngoba apha uqale kwamnandi ngoba Ewe Nkosi yam. ngesiquphe kwajika. Ewe tata. Ndizama ukuthi umntu okuqale kwamnandi kuye, Ewe Nkosi yam. okanye okusemnandi kuwe, lizawuba khona ixesha apho khona kuvele ngesiquphe isaqhwithe okanye uqhwithelo. Nawe mntu ke okuqhwithelo okanye ozibona ngoku uhamba phakathi kweqhwithelo ungayazi ukuthi ubheka phi. Bantwana bahle bedinga umhlambi isizathu sakho ukungafumani imisebenzi, umhlambi omnye bantwana bahle bedinga isizathu sakhe uneleta ngoku ethi uyagqibelisa ukuphela kwenyanga emsebenzini. Bantwana bahle unento ethi abantwana basekhaya. Bantwana bahle bedinga ndiza kubathini emveni koko, umzali wam, abantwana bam bazothini ngoku. Bantwana bahle bedinga abanye baswelekelwe zii-breadwinner zamakhaya abo. Bantwana bahle bedinga sizawuthini ubhuti umalume utatomkhulu ubani banengekho ngoku emveni koko uqhwithelo luvele. Kodwa into endizama ukuyithetha, kodwa bantwana bahle bedinga uza kuvela ukodwa apho atshintsha khona ubomi bakho. Uzawuvela ukodwa babahle bedinga apho khona azowutshintsha impilo yakho. Babahle bedinga uthi ubuyibona impilo yakho ingena direction, kodwa avele ukodwa wakho. Babahle bedinga wonke umntu babahle bedinga unalo ixesha apho okanye ikhona ipointi apho avelayo ukodwa wakhe ajike ubomi bakhe. Izawuba khona ebomini bakho somncama ngoku izinto babahle bedinga zingakuhambeli kakuhle. Somncama uThixo ngoku usalilayo. Somncama ngoku uThixo kusenyukekayo ebomini bakho. Likhona ixesha apho khona azowuvela ukodwa uphoseke esiqithini. Awuzungena uhamba esiqithini. Bantwana bahle bedinga uzofoseka bahle bedinga esiqithini. Umhlambi ukhangwe esifubeni uThixo. Bahle bedinga khangela musi nakho uleqozi ziyange ungena endlini. Bahle bedinga uyaphoseka ungena kwakho endlini, kodwa wakungena endlini amaxhala
ayehla abantwana bahle bedinga. Nawe ke wakufika esiqithini sakho bahle bedinga, amaqhala azokwehla, inyembezi zizakosulwa bahle bedinga, amanxeba azokuthungwa, amathumba azokucudiswa emveni kokodwa wakho. Into ndizozama ukuyithetha, nyamezela kule ndawo uThixo akubeke kuyo, ufuna ukuzongezelela umhlambi kwizinto babathi bedinga. Loo nto iza kulalisa ikulilisa, kodwa nyamezela kule ndawo babathi bedinga. Bezifaka ifoloko babathi bedinga abantu beliphakade, kodwa unyamezele kukho, unyamezele kule ndawo uThixo akubeke kuyo, kodwa uza kufika. Bazalwane, lo nyaka bugcwele uqhithelo. Bazalwane, lo nyaka abanye bethu bebecinga into yokuba bangaqeshwa, kodwa abantu bajika endleleni. Lo nyaka ibeluqhithelo lwakho. Abanye bawumnguni bathe sele bewufumela umsebenzi, waphuncuka esandleni. Lo nyaka ubuliqhithelo. Bantwana bahle bakaThixo, lo nyaka abanye bathe beqala ukwazana nabazali babo. Bantwana bahle bakaThixo, wasuka uThixo wabazisa nje ugqiba wabathatha abo bazali. Lo nyaka ubuliqhithelo. Bantwana bahle bakaThixo, abanye bebecinga into yokuba bangagreda kulo nyaka. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa isiphithiphithi okanye izinto ezenziwe ngabantu ngamanye amaxesha bawumnguni zabangela kwabakho ii-modules ezingapasekiyo okanye nee-results ezingafumanekiyo. Bantwana bahle bakaThixo, lo nyaka ubuliqhithelo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uzibona uphakathi kolo qhithelo ungazazi into yokuba mawubheke kweliphi icala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi umphefumlo usesenyameni. Bantwana bahle bakaThixo, eyona nto eyonzakalayo bazalwane yinyama. Bantwana bahle bakaThixo, kanye eyona nto eyonzakalayo ngumkhombe. Bantwana bahle bakaThixo, uqhithelo lona lusaqhubeka luyenzeka. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa siza nomntu okwaziyo ukuzolisa uqhithelo. Bantwana bahle bakaThixo, siza noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kuthi kwakuba nzima bazalwane bam abathandwa inkosi, kuthi wawujikelwa sisihlobo sakho obucinga into yokuba le ndlela beniyiqale kunye niza kuyigqiba kunye. Suka umntu ajika phantsi kwekhwapha ahambe nabanye abantu, uve ngezinto ezithethayo ezithethwa ngegama lakho ingangathi ngumntu obungamazi. Lo nyaka bazalwane ibuluqhithelo, kodwa ngaphakathi umntu akonakalanga okanye ngaphakathi umphefumlo awulahlekanga. Bantwana bahle bakaThixo, sizokuthi namhlanje khawuzama ujonga into yokuba kuzo zonke zonto ezenzekileyo kulo nyaka bazalwane bam abathandwa inkosi, usamile wena. Bantwana bahle bakaThixo, noxa kubuhlungu nje loo nto ibangelwa kungenxa yokuba umkhombe wonakele, kodwa wena mntu ongaphakathi usamile wena. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizosondeza umadida okwaziyo ukugcina mntu phakathi kuqhwithelo. Abantu mhlawumbi ebebekwenzela amayelenqe bebecinga into yokuba uzawuphela lo nyaka sowuthathe isigqibo ngobomi bakho, kodwa ngenxa yokuba wena uhamba nomnini qhwithelo. Bantwana bahle bakaThixo, usamile kulo nyaka. Bantwana bahle bakaThixo, nobunyaka ubugqwithisa kanjani. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi umntu ongaphakathi akonakelanga. Nanga ke bazalwane, xa sibonayo okanye xa siqaphelayo into yokuba izinto ezi umkhombe wethu ziyonakala, uqhwithelo lumosha izinto ezininzi, siqaphele into yokuba kuzo zonke izinto ezenzekileyo umphefumlo wethu awunakalanga. Ngoba uThixo kwezo zonke izinto ukugcinele umphefumlo, ukwenzele wazi into yokuba phakathi kuqhwithelo wena uzugada into yokuba uThixo
kulapha ekuqaleni kwakho, kunjalo nje umphefumlo wakho akazuvuma ngawo. Kuza kuthi ngexesha elifanelekileyo akususe kuqhithelo, uyibone indlela, ubuyele kule ndawo bekumela uye kuyo. UThixo bazalwane usengakwicala leno, nokuba sesivunguvungu esingakanani, nokuba senziwe, nokuba siyazenzekela bazalwane, zesazi namhlanje uThixo kule ndawo kuyo ukunye nawe. Lelizwi lenkosi eliviwa bobumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo lizwi ukufundwa nokushunyelwa nguYesu Kristu ngoku nangunaphakade. Amen. Bawo, masinikele bawo. Bawo siyacela ke kumuntu ongeka subscribe cofe ukusubscribe. Uba ke ubukele sicofa ucofe ulike, uyishare ku platforms zonke odibana nazo. Ungalicofa ke alaqhosha le notification bell kwenzela ukuthi lukukhumbuze ukuthi icawe imali abangacawe iyafumaneka apha ku YouTube. Kwindawo esihamba kuzo bazalwane, kwindawo esimenywa kuzo, eziteksini, ezirenkini, ezibhasini, nakuyo yonke ke indawo, ngabe kuhlangene omama, kuhlangene amadoda,
kuhlangene ulutsha uchaza ukuthi icawa yabantu abangecawa iyafumaneka ku-YouTube ibhexeshwa ke ngulo mzalwane rhabonani ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nayo. Inkosi ke tata, masibulele kumntu wonke ke oye wakunye nathi kwade kwaleli thuba. Sethemba ke bazalwane into yokuba umnikelo nizawuqhubeka niwenza. Bawo, bazalwane inkonzo. Bawo, masamkele ke intsikelelo alaba ufefele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibuyile inkosi uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen, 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 Ubaba uyile ecaweni lecawa lesiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa. Umuntu wonke ke oye wasibukela, umuntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke eniye nasimamelani kuzo, kwindawo zonke eniye nasibukelani kuzo. Siyabulela kakhulu bazalwane, masiphinde sidibane kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Igama lam ke ibe nguSihle Bonani, ningami ndedwa ndiyaba noAnele wakwaNguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Yo. Papa, Take three. Papa.